Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе пӗлтӗр Республика кунне халалланӑ мероприятисен ытларах пайӗ онлайн мелпе иртрӗ. Кӑҫал вара уява яланхиллех паллӑ тума шухӑшлаҫҫӗ. Кун пирки эрнекун правительство ҫуртӗнче Республика кунне хатӗрлесе ирттерес енӗпе ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Республика кунӗ пуян та интереслӗ иртмелле. Мероприятисене тӑватӑ ушкӑна уйӑрнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 1-23-мӗшӗсенче пур районпа хулара та ӗҫпе юрӑ уявӗ иртӗ. Республика шайӗнчи Акатуй вара ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Амазони паркра пулмалла. Йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестиваль, «Руҫ ал ӑстисем» конкурс хӑйӗн кураканӗсене савӑнтарӗ. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль хальхинче Республика кунӗнче иртӗ. Ентешсен «Ҫӑлтӑр пуххи» фестиваль иккӗмӗш хут Чӑваш Ене таврӑнӗ. Республика кунне кӑҫал Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те анлӑ палӑртмалла. Кунта халӗ тавралӑха тирпейлессипе, илем кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Хӑнасене тӑванкассисем йышӑнӗҫ. Муниципалитет тата республика ертӳлӗхӗ Ҫӗнтерӳ скверне уҫма хутшӑнӗҫ. Сӑр чиккисене тӑвакансене халалласа ҫӗклекен паркра никӗс хурӗҫ. Кунтах Эскетен ялӗнче ҫул, Ҫӗмӗрле ялӗнче тыл ӗҫченӗсене халалланӑ парка тата ача-пӑча лапамне уҫӗҫ. Шупашкарти экономика форумне тата регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава Шупашкар-Арена пӑр керменӗ йышӑнӗ. Унта 7500 ҫын ларма пултарать пулсан, кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнманнине шута илсе хӑнасен йышне икӗ хут чакарнӑ. Наци кухнин тараватлӑ Чӑваш Ен, фейерверксен Асамат фестивалӗсем те уяв кӑмӑлне парнелӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче дронсене вӗҫтерме, ҫутӑ енпе киленӗҫ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Анчах та программӑри мероприятисен шутне чакарма та пултараҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлисен йышӗ мӗнле пулнине шута илӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут фермерсен «Хамӑрӑн» фестивалӗ пулӗ. Ӑна Речников лапамӗнче йӗркелеҫҫӗ. Унта 100 фермер хутшӑнмалла. Вӗсенчен 80-шӗ – хамӑр ентешсем. Вӗсем хӑйсем туса илекен таварпа паллаштарӗҫ. Ҫакна валли ятарлӑ киосксем хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Республика кунне халалланӑ мероприятисене пӗрле чӗнӳпе ирттерчӗҫ. Кӑҫал вара уява чӑвашсен нимине тӗпе хурса йӗркелесшӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ведомствӑсем калаҫса татӑлмасӑрах ҫак шухӑш патне ҫитнине ырларӗ. Пӗрле ниме чӗнӳпе Республика кунне ирттерни тӗрӗс пулнине каларӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.